Ковид буолла диэбиттэрэ дии бастаан. Соҕотох ийэлээхпит. Дьоҥҥо эрэ ниме элбэҕи дьонтон хайаама диэн, экэтэһимэ диэн. Бизнесмен барыта туох булаа дии, сүрэҕэ хоох булаа диэн бир диэн ылым. Алтымһаах туох хаччы булаа, элбэх хаччы толаҕына биһиэхэ. Бэйэбин буоллаҕына человек буолпун диэн билбэппин тоҕо. Билиҥҥи кэмҥэ бары били эр киһи бэйэтин кыаныктаах. Дьон хаҥатыттан, дьон тылыттан халлыбаҥ хаһан даҕаны. Мин хайаабаппын этим, элбэҕи тистиим мин диэбэппин. Инигит хоту баран иһиҥ, формула эн диэн курдук хох буолаах диэн аатым бэйэм. Здраволорун, иһин нигитигэр Манчары Колодезников үс кут үс сүрэхтэн. Нэлэ Манчары здорово. Манчары айыттан аҕыйах вопростар билин ыйыталыам. Үс кут хаһан тэриллибитэй? Онно эн хаһаҥыттан бу маннык предприниматель булбуккунуй? Ону кыратык кэпсиэн уолтарга. Оттон мин улаана 2016 сыллаахтан хаалаабытым уопсайынан бизнеска. Аамастан стройканнан, антон хатыкатлаапыт инде кутук. Оннонтон искут мебели 2019 сылтан хаалаабытым, онтон улаана официально официально деп арылдым ула 2026 арылыппыт. Оннонтон бу сибили 2023 сылгантан үчүдүөлү олоробут, сыахтаахпыт, шоурумнаахпыт. Онна штабпытыгар булаана отут онтон дьонноохпут, үлэһиттээхпит. Олох самый коронавирус аҕана хайа онно төһө ыарахаттарга сүүкүнүй? Ковид буолла диэбиттэрэ дии бастаан. Ол бириэмэ, конечно, элбэх оҕус туох ылбыппыт. Стресс. Ну да, стресс ылбыппыт. Сабылларбыт бу диэн ааппыт, онтон наоборот хайдах эрэ заявка элбээн барбыта, потому что дьоннор дьиэлэрин иин оҥостон били хаалаатахтара дьоровна. Дьэ оҥостон хаалыллар. Соҕуруу уже барбаттар кэлбэттэр ба. Ол иһин били хаха иһэригэр бар хаччы барта уже туохха бараллар. Тут туохха ити били. Б АБЖ-ни хайааһыҥҥа оҥороһуҥҥа ордаҕай. Ол бириэмэ наоборот биһи туохпут элбээбит, хагаспыт элбээбит. Үлэбитин сөбүлээн уже оттон билиҥҥээҥи диэри үлэлии сырыттым. Это бу бастакы заказтарын именно бу тухтартан 2019-тан ыллаҕын диэде. Хаамай холура өйдүүн ду хаамай бастакы заказ кыын дьэ курдук. Да, то өйдүүбүн аха. Аан бастакы заказпытын уллаҕына өйүһэ бүлүү тугу заказтаабыта деп образование лофт олоппостору остуоллары заказтаабыт, стеллажтары заказтаабыт. Оттон Ол саҕанааҥҥы тугунан ыллахха, мерканнан ыллаххына, ото 300 иин курдук тыһыынча аамастыкы туох хагас, улахан хагас буолар этэ. Хаама-хаамай хайаан хаалбыт хагаспыт. Ото дьэ өйдөөн хаалбыт хагаспыт. Тити Манчаары бэйэн ити кэлэҕэ диир эбиккин дьэ. Сен предприниматель биле хагалыыргар, үлэлииргэр эйиэхэ мэһэйдиир, төһө мэһэйдиир эйиэхэ? Это саҥарабар игин хайаабат улаханнык аманнык ити камераҕа эгин хайатахпына сразу таххан кэлэр аха а так ыллаҕына обыденный олоххо вообще улаханнык улаханнык хайаабахын дьэ блин так били камера нер камера нер долгую бар дьэ камера буолар вообще туххум атыммын а дипломун ин хайыр баратан хайыр это Оттон наоборот, онно разы хайаспыттара. Оттон чэ все все бу киһи бартын бартын хайыр быһалаах билэр быһалаах диэннэр бес бес сайтылаашпыттара. Оҕо сааһын ханна ааспытын кырдык кэпсээн ылан. Мин оҕо сааһым улаана туохха ааспыта Үөһээ Бүлүүгэ ааспыта Үөһээ Бүлүү Намыгар. Соҕотох ийэлээхпит. Бииргэ төрөөбүттэр алтабыт. Онно Хэттис ахсыс кылааска туохха үөрэммитим? Сунтаарга үөрэммитим. Сунтаар Бүлүүчээнигэр интернакка олорбутум. 2011 сыллаах оскуоланы бүтэрбитим. Оннуттан суманна кэлэн ити ягысха диэн бар этэ. Киирбитим. Онтон сразу туохха киирбитим. СФУга эмиэ параллельно. СФУга фейге киирбитим. Эбит. Уонна 2016 сыллаах атын хайаатаҕым үөрэхтэрбин бүтэртээбитим. Бен мачары туох идэлээххиний? Мин идэм антон айыгысхаҕа уллаана зоотехник идэтин ылбытым. СУФУга уллаана экономист идэтин ылбытым. Онтон АГАТУга эмиэ магистратура үөрэммитим. Антон Манчары эн бэйэн оҕо сааһын хайдах ааспытай, ханна ааспытай? Мин оҕо сааһым уллаанатын Үөһээ Бүлүү Намыгар ааспыта. Оҕо сааспыттан хаама-хаамай өйдүүрүм диэн онтон куруук туох буолааччы оттон аччык буолааччыбыт, маспыт туох буолааччы, оттор маспыт. Онон соҕотох ийэлээхпит эрэ буллаа дии. Бэйэбит буллаҕына алтабыт, ол алтаттан буллаҕына бырааттаах балтым иитиэх барбыттара. Онно буллаҕына түл балты балтыбыт эмиэ иитиэх. Билигин буллаҕына бырааттаах балтыбын кытары билсэбин. Үчүгэйдик атай. Онтон анараа балтыбын кытары эмиэ оттон туох хитиминэн билсэбит. Ата WhatsApp хитиминэн статус диye. Ата хим биир хим биир ситим бар буолуохтаах онно. Бэйэн хаһыс оҕоҕун Мин бэйэм улаана бастакы оҕом. Бэйэн бизнескин онно бу бэйэҕин холобур 5 сылынан хайдах көрөҕүнүй? Мин 5 сылынан бэйэбин онтон оттон хаама хаамай главное ылбыт сир наада улахан базалаах базалаах буолбун көрөбүн. Оннонтон туох буллай улахан заводтаах буолуохпун барым наһаа хайарыйа мебельный. Холобура эн билигин бу мебельнэй бизнеһинэн бардын дии 5 сылынан бу маннык көрөбүн диэтин хэп арай эн холобура хаҥаттаан бу с нуля баран эрэҕин хэп бизнесмеҥҥин туоххун ону ханнык бизнеһинэн хаҕалыан этэй холобура мебельниктэн ураты ханнык бизнеһи үчүгэй диэн көрөҕүн? Атыылыам эт. Атыыны көрөҕүн. Атыыга потому что оборот улахан оннонтон бардыҥ атластыҥ онно кэллиҥ атылаатыҥ буллай онтон улаҕана мебельга сложной более бардым бардым били цеххар бэйэҥ бэйэҥ оҥорон таарыаххын наада штат работников элбэх оннаттан туга ынырык улахан эппиэтинэһэ улахан баар мебельга диэн аныгы. Онтон бэйэн холобура билигин 2016 сылга үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын холобура бэйэн бэйэҕин билигин көрсө түһэҕин уонна туох диэн этиэй бэйэҕэр тугу сүбэлиэн этэй бэйэҕэр? Бэйэбэр сүбэлиэм этэ дьоҥҥо наһаа наһаа хайаама диэммин эрэнимэ диэммин. Оннонтон туох диэм этэй? Туоска туох туох тугай эмискэ байыттыҥ дии. А дьоҥҥо эрэнимэ Элбэҕи дьонтон хайаама диэн, экэтэһимэ диэн. Онтон эҥин хоту баран истиэм этэ Төһө үлэҕэр эйин төһө үрэҕэр дьигиний эйин туох мотивируйдуруй диэххэ да. Туох инни эбэппин, сүрэхтээхпин инни эбэппин. Сүрэҕим суох баай. Бизнесмен барыта туох булаай сүрэҕэ суох булаай диэн биир диэн мин. Һин биир эн сүрэҕиҥ суох буолан дьону хайыыр буллаан хоруһаҕын диэти үлэлэтэр буллаан диэн отен туох диэн Анда айгын холобурунтан туох мотивирует бу холобур сүрэх дьигин гынан баран эйин һин биир тугу эрэ кэннэ олох кэтэххиттэн охсон һин биир миэхэ это надо диэн холобура тугу туох эйин мотивируйдуруй холобура. Антон алтыс класска картахпына саҥа жыл буолла школьный саҥа жыл подарок диэннэр хаччыгайылар этэ бырахсаллар этэ онно улаҕана алта мөһөөх этэ биһиэхэ семьябытыгар алта мөһөөх туох хаччы булла элбэх хаччы толаҕына биһиэхэ ол иһин хатаан хатаан хайаабатаҕа ийэм биэрбэтэҕэ суманнык бириэмэ мин бырааппар балтыбар оҕолорбор суманнык ыарахан бириэмэ хайаабатын диэммин санаа баар оттон ол хайыыр миигин хаама движет диэн. Оҕо дьон кими эн премьер оҥостор этигин? Мин оҥостор этим оттон Ван Дам или Чак Норрис Индия курдук дьоннор уонна улаана ким улаай Человек-паук Человек-паук Билигин улаатан баран холобура кими премьер оҕустаҕыны? Билигин даҕаны бэйэбин буоллаҕына Человек-паукпун диэн билбэппин да ол атаак инэ Адан хо билиҥҥи билиҥҥи кэминэн холобура эн кими премьер оҕустаҕыны бэйэ? Билиҥҥи субуһи билигин ди. Ата кими буллаайт Владимир Хеменеви баһылыкпытын. Били баһылыгын да. Ага, паскашины. Бэйэбэр туох оҥостобун. Ата Кинигэ дуга хумааран. Дьара, Центр спортивной подготовки Триумф кэллибит. Манчаарыбыт биһи манна били манна дьарыктан сылдьар. 5 чаастан боксаҕа дьарыктанар. Онтон хэттеттен хапсаайга дьарыктанар. Ону биһи билин киирэн көрөхпүт. Олтан аҕыйах интервью ылыахпыт, тренердэрин кытта кэпсэтиэхпит. Хайдах дьарык ааһарын билин көрөхпүт. Бардыбыт. Ата уол ынырык мин бэйэм халлабыт 5 чаастан бокса сылдьар, онно билин боксалаһан бокса дьарыктанан бүтэн эрэллэр быһалаах. Онно билин тустуу залыгар барыахтаах билиһэ хэттеттен. Барыха. Дьарык бода. Кыралаан дьэ. Да. Күҥҥэ маннык күн күҥҥэ икки дьарыга дьарыктараҥа халай бахан да. Онто туох буолах буолла. Понедельник, среда, пятница туох туох буолар дии, хапсаай буолар де. Хоманна буоллаҕына били понедельниктан туохха диэри, пятница диэри 5-тэн 6 арга диэри дьарык. Күн аайы. Да, 5 күн. Неделя 5 күн. Онто хапсаайга күҥҥэ неделяҕа үстэ сылдьаҕын. Да, неделя үстэ. Жесткая дьида. Ада бұны хаһаҥыттан мыннык дьарыктанааны? Манна бастаан боксаҕа 2012-тэн 2014-кэ диэри дьуудум. Ол кэнниттэн уллаана туохха будум смешанный диэҥҥэ единоборство диэҥ. Анна дьарыктана сылдьаммын ата били быраас үлэйин. Бизнес. Ага бизнес аннык маннык. Да, да, бизнес. Ол кэнниттэн бу былырыыҥҥаттан ити туохха сылдьыбытым ити били иска түргэн. Онно сылдьаммаммын ити син син туохпун ыламмаан ити форма ыламмааммын хайатаҕым манна кэллэҕим. Wow, тиинин хаалта. Николай, бу отработка приемов бара турар. Отработка бара турар. Хайаллым. Вторая тренировка. Бүгүн хасырда 4 часка туран кэбис. Хасырд. Үгүч хасырды билиэ буду. Икки жарыгым була. Хайал, эбит эбекажым. Да. Тан аяхам бырағамма. Ата бэйбин наһамын нуурускалбын яхана баханда. Аттан хандыгын. Та хажыл кенер манны хижи банах. Хажыл кеннетте. Хин хайым туох бар киирем. Та тип бирәдекке. Бирәдекке я. Мына билейм бәгәр. Самоуничтожение диye да. Это самоуничтожение вот хажигена şey булады. Ага. Самодисциплина. Самодисциплина. Это бу тренерга спортивный клуб Түргэн тренергар Прокопий Петров, чемпион России, двукратный чемпион России. Это бу эн бу хапсаҕай дьарыгын туох сылыттан маннык дьарыктаан хагалаабыккыный? А вот сыам сорого диэн биле эр дьонно бэйэлэрин туруктара киириигэ уонна биле күннээҕи үлэлэрин кэнниттэн дьиэ-уот кэнниттэн биле киэһээҥҥи биле телевизор иннинэ хаһыат иннинэ биле ол свободно бириэмэлээхтэрэ кэллэҕинэ биле бэйэлэрин туругурдар курдук эр киһи быһыытынан күүстэрин-уохтарын арааһынай туохтан киирэллэр биле тока структура да үлэлиир уолаттар кэлэллэр, студеннар да кэлэллэр, улахан кылааска били тохсус кэнниттэн колледжка киирбит эдэр уолаттар кэлэллэр, эчиллэ кэлэллэр уонна били орто хаастаах уолаттар бэйэлэрин били күнү уһа кабинекка олоронно били сүһүөхтэрэ хайаалда тоҥообутун кэлэ манан ириэрэ ууннара бэйэлэрин уолаттары кытта билсэ кэлэ кэлэллэр. Орто хаастаахтар ити бэйэ үксүн отуттартан саҕалаан билин хаама аҕа аастаах бөттөтүн 5 саастаах. Ата манна оччоно биһэ манна улахан барыта профессионалла улахан маастардар эм буолбатах барыта манна боростой гражданскайдар диэбит курдук. А, боростой уонна гражданскай. Вот, профессионал тустуук Хох профессионал тустууктар бэйэлэрэ туста эчилилээхтэр профессионально. А так манна били хапсаҕай эрэ буолбакка эрэ бэйэлэрин труда киирэр били именно бэйэлэрин тохто хачыданаллар хайылар кроссфит кудугобразно бааллар били растягание түтүөр сүүрүү түтүөр да буоллун барытыгар хайыбыт үлэлии сатыыбыт барытын биэрэ сатыыбыт а то онно блин билиҥҥи кэмҥэ бары били эр киһи бэйэтин кыаныктаах Булчааһагаар диэн угуйбут киһи ол иһин интэриэспэр онно киэн суох больше. А так, конечно, это балыктыыбын диэн борьба саха. Борьба саха диэн кылаалтара шөйбай. Ой, какой мебельный салон. Жень, сейчас можно все под заказ сделать. Просто нам очень повезло с фирмой. Хорошие люди попались, все по совести. Представляешь? Всего за один месяц сделали. Сантехника, электричество, газ, все через них. Пока. Пока, мои Давай, до хорошие. встречи. А, кстати, что за фирма-то? А это же... Мы такие секретики не раскрываем. В итоге, что за фирма? Весь год. Только никому не говори. Пожалуйста. Сара Манчара, Каддар, Сыхын, Поднебесный офис кад. Хабардан ханна келлик? Хара, хара. Магори. Автоматически бар. Бу Лёха, как дела? Была бир кухня. Отлично. Да? Хатара баран турар бу а. Кемере кухняда егутта. Хакасытар уже, белем хакас. Кухня ду скап ту же. Улана ту хака Егор бу. Это кухня, да? Буллар фасадта тураллар уже белемнер. Туохтан кэлбиттэр. Бу Гевешинскайтан кэлбиттэр билет туохтан. Там делита. Субу курдук били проекторын холлан тахал. Бу мин мин неге кыттың Оллан аммага. Село Чапчылга. Мин неге мен орона. Тон Саха бар тыган орон. Вообще бар тыган орон. Москвадан орон ходна. Ладно. Ата ити ЛДС ЛДСП туох чаагар санкция таагыстай. ЛДСПга, МДФка, тон сайда, конечно. Санкция кел, санкция бу будун кенттен плюс 4% карта күрдәтә. Ага. Еще да она ожидается дебиттер. Бу холобра о итальянский туар аппарат турар баһалаахты. Бу ханныгыны, ханныгы фирмата. Су буллагана филата дем була. Китайский станок. Блин, ча. Кытай хама хама bir станогы болар. Кытайдар бутыгар эрене битте. Да, да, тонны. Карата бу маннык мебельный тоғорор болақпына карата 5 миллион надо да чана или больше. Где-то хетте, 6 миллион надо. Мебельный маннык тоғорор. Мебельный şu дүгөлән хагылыр гара. С размахом хагылыр. Хетте 6 миллион хватает нормально. Армы ханап. Үскутка икки тыһынча хирбал тамарбын. Ролум ден тох распил, онна коромка. Упаковка ден бар бу. Упаковщиктар баллар, онна биһиги бу распил, коромка, онна битегер бу манна бир саатка келер. Доставщиктар, тохтар, анаратах монтажердар эме туспалар де. Манда келелер сыкка комунан баралар. Бен кайда үттә жаны? Мен билүү. Билүү жаны. Атан холбар мебель билен тугум бартын биллән ялах, плюхун, минхун, да. Аты билем аха. Кахам кахам бар ханнама тиен бартын бен. Бен монтаж монтажты жибни. Монтажты жибдим аха бастан монтажнигынан келбидим манна. Монтажты жибдим онтон бу сыкка үллигин жибдим. Ата манна холбар хам ыраккан үлә тохчаһаны бен тохка. Самый ырахан. Та барта тең үлә. Яны буна. Кимде ырахан бары тең тугон орбута. Бу бу мен холбар мен манна тугу тугу бу руй хакыдым башы билбепин ягалары. Анныкка Атан үерах надо думан специальное образование ен холо ман көлелге. Образование то на то үерах хачо рола няват яны мен. Та барта багаттан кейтен тулукта. Кандак көрөнгүттен, күндүргүттен. Бу үс кут сотрудника, сотрудника Егор. Бу аппарат туһунан каратык пару слов капсигинда. Здорово, господин Туран. Бу пересадочный станок. Отверстие для крепежей мебели. Онно турар буллана различные крепления, такие, начиная с самореза, заканчивая до эксцентрика бартын бу станок оңорор. Да, саморез оңорор, ага, но онно тух надо. Умение дих, тух. Саморезтар да оҥоруохха манна. Высота присадки, глубина присадки, расположение крепежей. Вон, например, будет крепеж на конфирматах. Бу схема уруйдана сылдьар, например. Хорох тухтарга буллана эксцентрик уруһуйдан буолар, онно, например, ону көрөммүн уже хайдах каналластаан уже бэйэм билэбин ба. Норовурун Василий Демин, исполнительный директор Искут Мебель. Биһи үлэбит план основной от начала договора до конца установки барытын контролируйдур эбээһинэспит. Ол оннук курдук хантан замертан саҕаланан до сдачи объекта барытын маннык контролируйдуун. То есть замерга сылдьабын, проект оҥоробут, распилга ыытабын, распил качествотын көрөбүт, коромка качествотын проверкалыыбыт, присадка качествотын проверкалыыбыт, потом упаковка барабыт, упаковканы көрөбүт и на монтаже. На монтаже буллаана монтаж бириэмэтигэр контролируйдуубут бириэмэ туох хайдах оҥоһулла сылдьарын и потом сами принимаем, потом клиентам сдаем. Онно курдук үлэбит түмүктэнэн хаалар. Эдэр предпринимателлэргэ, уонна бу эдэр көрөөччүлэргэ, тоопсайынан биһи көрөөччүлэрбитигэр тугу бэйэн баҕаран этиэн этэй, тугу советтен этэй? А то советом диэн баран иһин главное, энигит хоту дьон дьон хаҥатыттан, дьон тылыттан халлыбаҥ хаһан даҕаны. Оннуттан бу миэхэ эмиэ холобур туох диэтим саҥарарбар эмиэ эмиэ оллаана ыарахан этэ бай дьонум да суохтар этэ оннуттан мин эмиэ обычный туох этим этэ тыа оҕото буллаам мин хайаабаппын этим элбэҕи истиим мин диэбэппин билигин даҕаны олохпут уһун дьон хаҥатыттан дьон ханаатыттан главное хайаамаҥ халлыма онна инигит хоту баран иһиҥ санаабыккытын барытын тиһэҕэр тиэрдиҥ диэх кумаарым онно бүттэ формула эн диэбит курдук хуох буолаах диэн аатын бэйэм.